أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Wono sara yaxarun daro, aro sara yogun cu ko humanton ŋa de, Cheikh. Wonan duyi dangani, woni duwawu mundu, woni barake mundu de. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها. Amma dan noxon tu toraɲa kamma, a ra wutu xotaɲa kamma de, Cheikh. Sare kotan xa na ti giri bakkanon ŋa, Alla ga na sare yaxarun tu o dangani. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا. Wora Alla tigana, Alla mama, wora jakki, wora kufa. Wora Allahu subhanahu wa ta'ala tigen dangi hen palle, aro annabi maxa salle ŋa, wora Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Wora arjanna kallamunte ɲa mundunu. Alla ga norundi de, Cheikh, woro sarano ŋa, aro xaranmoxonu ŋa, aro muslimen lemmen cu, duna hammiranta hinu. Alla ga ni jaro dangani, duna fira xoto ŋa, Alla da ɲaga, an ga ni jaro dangani, Cheikh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sere su ga do ke duwawu konne, a ga bondi. Parce que a ga go ke duwawu kunu duwawu deppe, deppe, deppe. Xa walakin a ga go an baga da duna xeerin do laxara xeeri, an da Alla ɲaga su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Alla wo kamo dan xiri, an ga na duna xeerin kinoya. A ga wo an baga da xeeri ke su logo. Xeeri su ga duna, an da Alla ɲaga su nanti Alla ga na ɲaganda. Na bure ŋa ke ŋa, laxa hiya ŋa ke ŋa, taxura sire ŋa ke ŋa, kilu ta a suwano, laxara xeeri ŋa ni kebe, ken ni arjanna, Alla ga norondi. Naam, ken dangi en palle woti xa dangana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Digan gide heti, message de pina toxo ta ɲa hamaye ŋa honne, na me simmandi fonne xadi, tantayi yo haqatinde haqatin lixin tonni, xa walakin o jede pewtu kata, majmu'an dun konu ŋa, na me simmandi, katto bi cagarono, digamen noxo ŋa, Cheikh Demba Marenna, yo xa hama darsunun kitana, yo a ti soxonda message nu ŋariya, yo ŋatu kuna xa kena xane be ga dangi ama saha fonne, kambe ɲeɲe, me lenkina mpasu, alhamdulillah. Yo magari darsunun joppo be ga go bati moxonu ku, magari kun joppa majmu'a ke kamma xadi, xo lada moxo ŋa. Naam, lenkuro digame be gari katta xa ya axinu kenni Nabilla Musa. A ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, nanti Alla ga ni i kappalle man koyiya arjanna. I ro sere be ga ɲana kappalle ma taxalle ma arjanna noxon. Nabilla Musa ra Alla ɲaga kiyani, nanti Alla na ke koyiya gilli dunaya. O suna ke qissa terinkane, Cheikh. Na koyoya, nanti sara batiye wallahi tonŋu ɲeni. Na koyoya, nanti nan cara nan duwawu mundu tonŋu ɲeni gare feti. Na koyoya, nanti nan cara nan bara ke mundu tonŋu ɲeni gare feti. Wona Nabilla Musa ro ke qissa, wona ke terinkade, Cheikh. Kote go Nabilla Musa ti, "يا رب أرني رفيقي في الجنة." A ti Allahu subhanahu wa ta'ala danga na toxo ti Nabilla Musa, aro Allahu subhanahu wa ta'ala, i sehene harentinaxa, Alla da ke ɲa koranga de, Cheikh. وقال تعالى: وكلم الله موسى تكليما. Alla da Musa digalle mawa. Donc Musa ra Alla ɲaga nanti Alla ga ni kappalle man koyiya, i ro sere be ga ni kappalle ma arjanna ya. Allahu akbar, Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti Musa dangani, i gu hana be garni danganga Musa sasa, an pay ke dingira be sasa kundu, sere hana be garni danganga sasa. I gu hana be garni danganga sasa. Ke wa gelli an kappalle mo yogonu ya arjanna ya. Allahu akbar, Cheikh. Nabilla Musa toxo ke ŋa, a wa hayindini. A ga ken noxo ŋa tan yigo yogo kusa dangi Musa ya. Ken yigo ga dangini Musa ya, Musa nta yigo ke tu, yigo ke xa nta Musa tu. Allahu subhanahu wa ta'ala xa ti Musa dangani, sere hana be garni danganga ken ɲa na an kappalle mo, walla xa ken kappa an kappalle mo benu, an kappalle mo ngoni ya arjanna noxo ŋa. Yigo ke ga dangi Musa, Musa na yigo ke wari, Musa ke maxa xo mi sere xore xoren. An na famu, imma na buru xora gume, walla xa na ɲa sere xore, tuwana xore, walla xa hotana ya. Xa Musa ga da yugo ke wari, a da yugo ke wari ya, i ran xaso ɲani, miskinaxun ta gumancin ŋa yi, fuqaraxun ta gumancin ŋa yi, Musa la sami. Allahu akbar, o Cheikh. O ra famu yere nanti Allan kanne. Allahu subhanahu wa ta'ala bange sere dare, sere xoren peti nanti i ra muku. Sere xoren peti nanti mbaka ke dambeyan. Sere xoren peti nanti nke haram pare ɲan. Allan kanne ga nta maxa. An na famu de Cheikh. Allah bange ŋa nke peti sere xore de. وقال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sere hube ga seren paramparondini ken ni tuwaxun do jukun do Allan kanne ɲene. Na baytan kantaringa. ليس الجمال بأثواب تزيننا، إن الجمال جمال العلم والأدب. لو لبس الحمار ثياب جديد لقال الناس بل هذا حمار. O ri mi ku baytanu bagandini. A ti: ليس الجمال بأثواب تزيننا. A ti haram pore in piti. Iramu kube no go du yambanatiya. إن الجمال جمال العلم والأدب. A ti haram pore ngani kibe kinni tuwaxu ngini. Tuwaxu ngana serebe yamba. Tuwaxu ngana serebe maxa nga goleɲatay. Kengana seren paramporondini. Ayana qima lono seren. Aro jukku. Anay jukku allo ga hedi serebe, serebe jukku surunganga. Kengini haram pore nga. A ti na misalen kinanga. لو لبس الحمار ثياب جديد لقال الناس بل هذا حمار. A ti haren ga na yiran kurumba londi. Sorontini haren bane ko tiyani. Ya kundu ɲende Cheikh. Donc hube xa ga seren paramporondini. Kenni tuwaxu ɲeni. Ado Allan kanne. Ke go ga dangi Musa ya. Musa da yugo ke wari ke ali ala miskina. Yiran xaso ŋayi. Xa walakin yugo keni Allan kanna na ɲeni. Allah bange sere xore ɲeni. A haga ɲa Musa kapalle mbanga arjanna ya. Musa da yugo ke awa korosini. A ga golle be kamma, magari ke Musa kapalle maxun kita arjanna yi. Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti i na yugo ke nimisi wasa tay. Il faut que i na tuwa ke yugo a ga golle sire be kamma. A ga golle be kamma gundonga. Musa ga ke noxonga a da ɲi yugo ke fonnan xaye ke a ro kaye goya. A ga ro ka ke noxonga Nabilla Musa a wa korosini. Nabilla Musa da ɲi fonnan xaye ke a da yaxarin xasi ɲeɲi ka ke noxo ke ya fonnan xaye ke yugo ke a ro yigande li na yugo na yigande ke soro na dabari. An da famu na ka ke hu sella na su wanxi na kini yaxari na yigande ke kini yaxarin xasa ke ya na yigandi na kittunŋanxi na wanxi a da gollen cu de barada ŋa lew maga dugutan. Allahu akbar o Cheikh. Dimma gebe yugo ke ga duguti sara sara na kira ga na ga duguta sorogono lew. Nabilla Musa ri a ri katta yugo ke a fonnan xaye a ta dangani ke yaxare na mani. A ti إنها أمي. Yugo ke ti ke yaxare be kundu ke yaxaren xase be kundu an ga ri ŋari nga sorogono nga moxo moxon taxunu kattay. Mani ncara yaxare ŋeni ke andi ncabu dunaya Musa. Musa ta ammani. A tangana ku gullu debari an cara yaxare ke dangani. An cara yaxare ke a wa duwa ŋanda ba. Yugo ke ti a hankay. Ma wa duwa ŋin dangani. Nabilla Musa ti amma a na mani duwa ŋu xa konnan dangani. Fonnan xaye ke ti yugo ke ta wa gelli ma duwa ŋu yogonu ya. Ŋana duguti ma gollu ku dabar na dangani ma wa Alla ɲagani dangani nanti Alla. An ga nindo keremme kundu, an ga na ɲa Musa ta xalle manga, Musa kapalle manga, arjanna noxonga. A ti ma wa ki duwawu koni da koto su. I ga ŋuta gollini, i ma wa ki duwawu koni da. Allahu akbar, Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ra sare yaxaren duwawu ɲabe. Waranto manu tugana de Cheikh. أحب الناس لي أمي ومن بالروح تفديني، فكم من ليلة قامت على مهد تغطيني بصوت هادئ عذب وإنشاد تغنيني. Allahu akbar. Musa, yugo ke ti i ma wa ke duwanŋe konni danga. Nanti Alla ga ni ɲa Musa kapalle ma arjanna. Musa ti yugo ndangani, abshir, abshir. Ɲaxali, ɲaxali. Awa Allahu subhanahu wa ta'ala, Musa ti Alla da ma duwawun jaabi. Alla haga ti nan ken nimisi wasa nanti da ɲa Musa kapalle manga arjanna. N ke yani Nabilla Musa, Musa bunu Imrana, n ke yani. Alla da ɲa ŋin kapalle manga, n taxalle manga arjanna noxonga. Allahu akbar, o Cheikh. An da ke yugo wori, ke yugo kundu a ra ke muso kita maniya. A haga ra kita sara mundu aw muriye ɲen. A haga ra kita sara batiye ɲeni. A haga ra kita ga ɲi sara ɲarangana. A ga ɲi fi surontaxun dabarni kattay. Maga annabi ɲimmin taxuraxe a kapalle maxun kitana arjanna noxonga. Place na ŋurujinta place ŋa sere kebe. Ando annabi ɲimmun ga ɲa taxallemmu. Place ndan xora place ŋa arjanna yi. Sere be an do annabi ɲimmu ɲagani kapalle mu arjanna yi. Wallahi, place nta xoro ken place ya. Yo o kuna ka ŋali hala ya ku soro noxun ŋa. O ku lenki an ga na fonne kita, an na wuran carano ku ya. An ga na fonne kita, an ma ga na ti bane, an na ti ma moxon xotenni. An ga na yere ga na bolon koti tere ŋa, an ma ga na ti li suwa ngar man paytile tere ŋa, an taxa ken suwa karna. Yaxana lomu i na saxu kiyen ni katu, an da famu, sarano ŋa sellandini, sarano ŋa gollini kinŋun noxon ŋa, i kun ŋa saxe waxen xene, walla i na bogu i na daga sungare Cheikh. Sarano ku an corne, i yan cellandini, i yan ŋanxindini, an ken xanatan na baraken kita, an ken xanatan na duwawun kita. Wallahi, sere su na famu, an ga na fi surontaxun dabari duna hadamaren men cu dangani, an ga ma suran carano ku danga fo toxo, an ga na soyi soro kusu dangani, an ga ma soyi an carano danga fo toxo de Cheikh. An do soron cugana yi na masala nan xata nan coyi me dangani, an da an carano ga ma ken dabari fo toxo de Cheikh, an ken na buren kita, an maranta, an manta sawu, an ɲaga, yo, a soron ŋoni ya, i sarano nta sawu tirindini xalisi ya. I ga na i tirindi xalisi, i ga na xirindi kamma, mi ga ti man xotenni. Allahu subhanahu wa ta'ala xati ken carana, kun carano. An na maxa ti dangani, ma moxon xoten, baba moxon xoten, xalen ki. Ken ɲa no ku bire moxon ŋa de Cheikh. Alla ga na sarano ku togo dangani. Hari sere be an carano n pilli i ga Fatiya, Alla wi barake mundunu. Saraxanu bagandi dangani, an ga na taxu, duyi dangani, fi surontaxun dabari, hari kara falle. Digamen da seren kamma sere be, an carano ga hinna birene. Donc, ke ay haqqati ɲeni, an ga n xawanta an na ɲillan palle, an nan terenŋo kattan carano ŋa. Ke yugo kundu, a faga da arjanna kita na nabilla Musa kapalle maxun kita arjanna ya, a sabu ngirtimani ya, a ga di sara, i sara yaxare laga, a ga ɲa topotuno, a na yiganden xobara, a na yiganden coro, a na wanki, an da famu de Cheikh, ma ga ra xenxendi, donc xoro xon duro xoto, inshallah, nabilla Musa qissan kuttenŋa, a di soronŋa, mo gari katte ko haqqati noxonŋa. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.